L'astre colore déjà le ciel de teintes saumonées. Il est bientôt 4 heures au bord de ce lac de Finlande. Je ne dors pas. L'appareil photo à la main, j'attends. Et plus j'attends, plus les couleurs m'enchantent. Je sens qu'il n'est pas loin, qu'il ne va plus tarder. Mais quand viendra l'instant? C'est le suspense, je guette. Et tout à coup, sur la croupe des pins de la colline d'en face, le voilà qui se montre. Il dévoile la sommité ronde de son corps de feu. Il se découvre, gonfle sans discontinuer. Il monte si vite qu'en quelques secondes, il se détache déjà de l'horizon terrestre et flotte seul dans le ciel. Le soleil est levé. Les couleurs sont plus fades, plus stables, pâles. L'éclat magique, la naissance du jour est terminée. Je retourne me coucher. Cela fait tout juste quelques jours que nous échangeons, mais nous échangeons vite, fort intensément. C'est une pluie de messages qui arrose mes journées. Une pluie d'été tiède, douce, euphorisante. Et c'est tellement limpide. Nos mots coulent tels des torrents d'anecdotes, de partage de savoir, de rire, d'humour et de clins d'œil. Rien ne se perd en chemin. Ni toi, ni moi n'économisons nos retours, notre chaleur, ni nos sourires verbaux. C'est beau. Et je m'accroche à un nuage, je plane suspendu dans les airs. Les pieds qui balancent dans le vide. La terre en dessous est plus jolie, bien plus jolie que d'ordinaire. Ces quelques jours, elle me sourit. Tout devient soudain si léger, même moi qui en oublie de manger. C'est donc possible de retrouver un cœur avec qui c'est un jeu fabuleux d'échanger. Aujourd'hui, nous sommes ensemble. Dès le début, tout est fluide, très simple. Tu picores les fruits colorés que je t'offre, tu goûtes à tout, avide de découverte. Et c'est dans un mouvement que tu m'attrapes à la volée, ton bras saisit ma taille, je suis stoppée dans mon élan, stoppée là, devant toi. Et tu m'offres un câlin. Tu me serres dans tes bras et je te serre aussi, de plus en plus fort, nos souffles se font amples, profonds. L'énergie se mélange, circule de corps en corps, fourmille, crépite. Tu caresses mes cheveux, ma main plonge dans les tiens. Ce n'est que le début d'une longue après-midi mussée dans d'autres cieux. Je crois vivre en plein rêve, et tu l'incarnes enfin. Enfin. Tu savais combien j'ai attendu, combien j'ai fabulé ce conte, et combien j'ai souffert de ne pas le voir s'esquisser. Si tu voyais à travers mes yeux tout ce que tu es, tout ce que tu fais de si particulier et merveilleux, tu comprendrais. Tu comprendrais pourquoi, après ces longues tresses de mots enchanteurs, après ces heures de pur bonheur, maintenant que tu ne veux plus de moi, l'univers m'engloutit. Oui, aujourd'hui j'ai 35 ans et je m'en fiche. Les larmes tremblent au bas de mes yeux. Ma poitrine a glissé dans un étau. Je n'ai 35 ans qu'aujourd'hui, demain le temps fuira, écrasera de ses gros pas une énième frange de ma jeunesse. Pourtant c'est 10 ans de survie que je pourrais fêter. 10 ans de vie en plus sur le calendrier, 10 ans qui ont failli m'être volés, 10 ans, pas toujours drôles, 10 ans de lutte. Mais à travers ces 10 années, ont malgré tout percé quelques lueurs de pure beauté, comme celle que tu m'as tout juste laissé le temps d'effleurer. J'aurais aimé la caresser bien plus longtemps, mais à l'image de cette journée qui viendra si vite décliner, ta lumière était éphémère, volatile et légère, tel un instant volé. J'essaie bien de la retenir, évidemment je cherche comment. Je bois des gorgées de souvenirs, des fragments irréels du rêve évaporé, et j'essaye de ne pas m'y noyer. Je cherche à en conserver la splendeur, tous ces présents, toute cette tendresse, ce dont on ne m'avait jamais fait la promesse. Je garde comme un trésor le cadeau de savoir que tu existes, que ça existe encore, que je peux être comprise, comprendre et échanger, que ça peut être simple, diaphane. Je tente de retenir l'idée de pouvoir encore aimer et être aimé en toute entièreté. Et je chéris cette aventure, aussi furtive soit-elle, puisqu'elle m'apprend une chose essentielle. Il se trouve sur ce sol condamné des êtres incarnant mes rêves délaissés. Déjà sonne le soir. Les rayons du soleil s'inclinent vers l'horizon. Durant quelques respirations, ils flamboieront et d'un seul coup disparaîtront. Ce jour sera éteint.
Alors je me laisserai dériver vers des songes oubliés dans une sphère enchantée, en réanimant le passé. Au creux de mon mirage, nous nous laisserons enivrer par les volutes pourpres du ciel et du raisin fermenté. Nos pieds feront un pas de côté. Rien n'existera plus qu'une bulle de volupté, que ces baisers offerts à nos nuques, que les frissons fiévreux de nos caresses lentes. Dans cet instant fugace, plus rien ne comptera, si ce n'est flotter, oublier l'extérieur, chasser l'avant et éloigner l'après. Il faudra déguster chaque seconde, comme autant de mets subtils, uniques, irremplaçables. Jamais elles n'auront été goûtées avant, jamais nous ne les retrouverons. Ce soir sera divin, mais vite, très vite viendra demain, et la parenthèse sera close. Elle se dissoudra dans l'écume des jours jusqu'à ce que notre mémoire ou notre plume peut-être la ranime. Et quand, après tant d'années écoulées, une file indienne d'instants fugaces et précieux viendra danser devant nos yeux, telle une ribambelle de souvenirs vibrants et colorés, et que les heures restant à notre cœur seront comptées, nous observerons de si près qu'il en sera serré, à quel point éphémère notre existence aura été. L'astre colore déjà le ciel de teintes saumonées. Il est bientôt 4 heures au bord de ce lac de Finlande. Je ne dors pas. L'appareil photo à la main, j'attends. Et plus j'attends, plus les couleurs m'enchantent. Je sens qu'il n'est pas loin, qu'il ne va plus tarder. Mais quand viendra l'instant? C'est le suspense, je guette. Et tout à coup, sur la croupe des pins de la colline d'en face, le voilà qui se montre. Il dévoile la sommité ronde de son corps de feu. Il se découvre, gonfle sans discontinuer. Il monte si vite qu'en quelques secondes, il se détache déjà de l'horizon terrestre et flotte, seul dans le ciel. Le soleil est levé. Les couleurs sont plus fades, plus stables, pâles. L'éclat magique, la naissance du jour, est terminé. Je retourne me coucher. Cela fait tout juste quelques jours que nous échangeons. Mais nous échangeons vite, fort, intensément. C'est une pluie de messages qui arrose mes journées. Une pluie d'été, tiède, douce, euphorisante. Et c'est tellement limpide. Nos mots coulent tels des torrents d'anecdotes, de partage de savoir, de rire, d'humour et de clins d'yeux. Rien ne se perd en chemin. Ni toi ni moi n'économisons nos retours, notre chaleur, ni nos sourires verbaux. C'est beau. Et je m'accroche à un nuage, je plane, suspendu dans les airs, les pieds qui balancent dans le vide. La terre en dessous est plus jolie, bien plus jolie que d'ordinaire. Ces quelques jours, elle me sourit. Tout devient soudain si léger, même moi, qui en oublie de manger. C'est donc possible de retrouver un cœur avec qui c'est un jeu fabuleux d'échanger. Aujourd'hui enfin, nous sommes ensemble. Dès le début, tout est fluide, très simple. Tu picores les fruits colorés que je t'offre, tu goûtes à tout, avide de découverte. Et c'est dans un mouvement que tu m'attrapes à la volée. Ton bras saisit ma taille, je suis stoppée dans mon élan, stoppée là devant toi. Et tu m'offres un câlin. Tu me serres dans tes bras, et je te serre aussi, de plus en plus fort. Nos souffles se font amples, profonds. L'énergie se mélange, circule de corps en corps, fourmille, crépite. Tu caresses mes cheveux, ma main plonge dans les tiens. Ce n'est que le début d'une longue après-midi, mussée dans d'autres cieux. Je crois vivre en plein rêve, et tu l'incarnes enfin. Enfin. Si tu savais combien j'ai attendu, combien j'ai fabulé ce conte, et combien j'ai souffert de ne pas le voir s'esquisser. Si tu voyais à travers mes yeux tout ce que tu es, tout ce que tu fais de si particulier et merveilleux, tu comprendrais. Tu comprendrais pourquoi,
après ces longues tresses de mots enchanteurs, après ces heures de pur bonheur, maintenant que tu ne veux plus de moi, l'univers m'engloutit. Oui, aujourd'hui j'ai 35 ans, et je m'en fiche. Les larmes tremblent en bas de mes yeux. Ma poitrine a glissé dans un étau. Je n'ai 35 ans qu'aujourd'hui. Demain, déjà, le temps fuira et écrasera de ses gros pas une énième frange de ma jeunesse. Pourtant, c'est 10 ans de survie que je pourrais fêter. 10 ans de vie en plus sur le calendrier. 10 ans qui ont failli m'être volés. 10 ans pas toujours drôles. 10 ans de lutte. Mais à travers ces 10 années, ont malgré tout percé quelques lueurs de pure beauté, comme celle que tu m'as tout juste laissé le temps d'effleurer. J'aurais aimé la caresser bien plus longtemps, mais à l'image de cette journée qui viendra si vite décliner, ta lumière était éphémère, volatile et légère, tel un instant volé. J'essaie bien de la retenir, évidemment, je cherche comment. Je bois des gorgées de souvenirs, des fragments irréels du rêve évaporé, et j'essaie de ne pas m'y noyer. Je cherche à en conserver la splendeur, tous ces présents, toute cette tendresse, ce dont on ne m'avait jamais fait la promesse. Je garde comme un trésor le cadeau de savoir que tu existes, que ça existe encore, que je peux être comprise, comprendre et échanger, que ça peut être simple, diaphane. Je tente de retenir l'idée de pouvoir encore aimer et être aimé, en toute entièreté. Et je chéris cette aventure, aussi furtive soit-elle, puisqu'elle m'apprend une chose essentielle. Il se trouve sur ce sol condamné des êtres incarnant mes rêves délaissés. Déjà sonne le soir. Les rayons du soleil s'inclinent sur l'horizon. Durant quelques respirations, ils flamboieront et d'un seul coup disparaîtront. Ce jour sera éteint. Alors je me laisserai dériver vers des songes oubliés, dans une sphère enchantée, en réanimant le passé. Au creux de mon mirage, nous nous laisserons enivrer par les volutes pourpres du ciel et du raisin fermenté. Nos pieds feront un pas de côté. Rien n'existera plus qu'une bulle de volupté, que ces baisers offerts à nos nuques, que les frissons fiévreux de nos caresses lentes. Dans cet instant fugace, plus rien ne comptera, si ce n'est flotter, oublier l'extérieur, chasser l'avant et éloigner l'après. Il faudra déguster chaque seconde, comme autant de mets subtils, uniques, irremplaçables. Jamais elles n'auront été goûtées avant, jamais nous ne les retrouverons. Ce soir sera divin, mais vite, très vite, viendra demain. Et la parenthèse sera close. Elle se dissoudra dans l'écume des jours, jusqu'à ce que notre mémoire, ou notre plume, peut-être, la ranime. Et quand, après tant d'années écoulées, une file indienne d'instants fugaces et précieux viendra danser devant nos yeux, telle une ribambelle de souvenirs, vibrants et colorés, et que les heures restant à notre cœur seront comptées, nous observerons de si près qu'il en sera serré, à quel point éphémère notre existence aura été.